Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangladesh সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Ze human trafficking, ze onora beggúne zan, ze Malaysiar human trafficker, human trafficker ókkolor nam fai giyé, hon nukka goríyore Rohingya koumore refugee camp ottu Malaysia loi zaibólla buliyore mosjidot félai diyé de, héilla hodún dalalor nam ó fai giyé. Ar zete ze butgán 850 zon Rohingya koum loiyore, Rohingya koumore camp ottu duniyar mazé solede COVID-19 corona virus. En time ot duniyar koum ókkol beggín corona virus loi zamela táke. En hoi misá hotá hoiyore, sai Islam ot Malaysia foóñsi faribó, Malaysia loi zaibólla buliyore, ze Malaysiar dalal, ze butgánor malik óiye de Hamid, táke de Malaysia more. Toi íbaye loi giyé de 850 zon Rohingya koum loiyore information mutalek zana giyé. Ar zete but yián naki, ehón time ot duniyar insan ókkol beggúne tuar. Time ot tin tán foijjonto but giyé, camp ottu er bútore diyan butor hóbor fai giyé, arekkán butor hóbor fa no za. But yiánor hóbor ehón time ot fai giyé, but yián asé de naki asé de, hodún koum ottu añára information fai de, Rengumor nezam ar Thailandor nezam loiyore mazottu uggwá diya asé, diya more híba, Bormar hókumotor diya híba. Bormar hókumottu kini loiye Malaysia dalal ókkole. Ar ze but ókkole kinore hono Bormar navy ye no dóre. Tará Bormar hókumot loi link ókkol asé. Héilla dorbodilla information ókkol fai giyé. Aró bad baki añára fore hotte tarár fura details information diyum. Apar zedún information details onore zana giyé. Ar zete tarár ma baf ókkole hondilla ferecani zahir gorí digin onore fúnaiyore saiyum. One Borma hon fara? Mondu Saikamfor. One Bormattu Bangladecor more kiyólla aigiyé goi de? Bormar ocánti aigiyé goi de. Bormar ocánti aigiyé goi de. Ji, Malaysia onor hon giyé de? Añár uggwá gura bacca giyé de Malaysia. Onor uggwá gura bacca giyé de, dalal ókkol hoó de, ere ocánti, Malaysia cánti óibo, Malaysia. Ítarare onor ekzon Malaysia zaito hotiya hossá? Malaysia zaito ende 40,000 loiye, ar bare gele zaiyóre 2 lak, 2.5 lak. Ar gún 2.5 lak tiya diya foribo. Accá, hon dalalor maddome giyé de? Zantuli fua, Hobir buli hoó, bor dalal buli, Malaysia Hamid buli. Malaysiar bor dalal óiye de Hamid. Hamid. Accá, ítara ehón hon zagat asé, éilla fúinno né? Kene Rengum Harik hoó, kene Malaysia Harik buli hoó, kene bare hóbor no fade zagat buli hoó, dalal hóbor hoó de hondilla, añí tiya sára luma kunsuwa no dim tarare, mari félai baijjum de duror mazé tuáñrare, añí tarare dóra no dim, sára rator mazé. Héndilla hoó de dalal. Accá, ítara loi onora kol to goijjíla né? Kol ebar 20-25 din óiye goijjílam, yar 2 mac 2 din óiye de hono hóbor nai, baccar hono hóbor no pai. Gura bacca, añár buzur uggwá. Accá, obu, te arekkán sual gorí de, onora beggúnor fuain ókkol asé né? Asé. Fottí ekzonor? Asé, asé. Accá, ji, arekkán sual gorí. Te onora, ítara sual giyé, onora here ehón Malaysia de giyé de, ítara hontú hon zagattu uiththé Bangladecottu? Bangladecor Tenna Boren uiththé óiye. Bacca, te era así, eriyo to hon nirjaton, hono cánti no pai. Tóile Malaysia zaile bála óibo, dalal ókkole hoiyé ar, dalal Hamid tara ar, ya, Kutuban utu diye de ar hua. Kotá giyé de dalal ibar nam ki nam? Ya, ai, ki ai, no sini, Tenna Borettu tuille hoiyé. To tuille de aijja 2 mac 2 din ódde hono hóbor no pai fuar. Tóile zaibar somot mazé 42,000 tiya di, te u tuli bese tiya antu Tenna Borettu gari tuli bese 2,000 tiya loiye, entu 40,000 ai di bai diye. Tóile Hamid tara handa diye hoiye. Tóile aijja 2 mac 2 din ódde aijja hóbor nai. Toi iya, ehón handonor, handonor bonna dóre, 1 lak tiya dóre loiye, 1,47,000 dóre loiye. Onottú loiye de? Loiye de. Onottú hotiya loiye de? 1,37,000. 1,37,000 tiya loiye? 7,000 tiya. Hone loiye de? Dalale loiye. Hon dalale loiye? Dalal Hamide loiye. Dalal Hamide loiye. Loiye. Dalal Hamid ki Malaysia táke, Bangladecot táke de? Malaysia táke. Malaysia táke, Malaysia tu kengori be tiya loi faijje? Abdul Hafezore loito hoiye, Abdul Hafezore dito hoiye, Abdul Hafezore. Accá, oke. Ji, oke. Cukuriya, mobailor maddome loi diri. Accá, toi onora, zete entu hon zagattu onora fán ókkol ki? Samalaurottu tuli diye. Accá, onora hon, hala, onora ibe hon dalalor torfóttu giye? Atiya, Tengharittu, Ajimullar baire tiya gin loiye, tóile Ajimullah ere Malaysia gin loiye, 42,000 tiya de, matsara do, huniye sini tine hoito nai, raitta ecaror baade tulle de bole. Abar aijja hái hái tesu hoilam hái. Dalal Ajimullah táke hon zaga more? Malaysia. Malaysia táke. Entu tulle diba nam ki nam? Iba, ya, tar boinor fua. Ba boinor fua, yar nam ki nam? Ai, ai, ya, ai, tine zana ba, ya. Iba táke hon kemp more? Ya, Tenghariya. Accá, onor ki giye de? Ar uggwá moto boin giye Tenghalittu. Accá, murubbi, onor ki giye de? Mor zi uggwá, bani uggwá, mor zi uggwá, mor zi. Hasu, hasu gór hore? Hasu hondilla, sera hondilla? Sera hondilla, uggwá añár suddu diyar nati, añár bái fut diye duwa. Toi dalal hoiyé de ki añára 3 dine foóñsai diyum. En hoiyéne loi zai, iya hono hóbor battiri. Hoito bazi, ó baf, tor foódde atot dile Allah, onor foódde házar házar, ó bazi. Kulla suwai diyóre, ó bazi, zannam basó, onorá zan zendilla, onorá to ma fuain nai ne, Allah ma ferot ziyai nai ne, fuain nai ne. Korona vairasor mazé yá hára hára tuli faribó, korona vairas yá hára hára tulile yá cúbida óiye, rasta gháte beggíle cúbida óiye, hára hára tuli faribó, gorí bó lage. Onorár muúntu ze butgán dahá zar, but yián loi náki Rohingya koum ókkol aijja lóti 2 mac age giyé dé Malaysia more 850 zon Rohingya koum ókkol loiyóre Tennabor Hesed bái taráre gura but loiyóre tuille bor butor modde. Bor but yiánor modde 850 zon Rohingya koum ókkol boriyóre aijja lóti 2 mac foijjonto Thailandor nezamor uore rakí buliyóre kemottu Rohingya ókkolor ar hítarattú 1 lak tiyar uore loiyé ekzonor fisé. Ar hítara Malaysia foóñsile 2 lak 50 házar tiyar loibo hoór. Zete 850 zonor uore 21 kuthi tiyar uore aiyér zete Malaysia dalal human trafficker ókkolor tiyar lube insánor zanor ikká nosár duniyar mazé solodde COVID-19 corona virus. Toi biyaramor ikká nosár, Rohingya koumor zanor ikká nosár, tará tiyar ikká sár de yían Allah buliyóre. Ar ítara ze samsa ókkol asé, samsa ókkolor namó añáráre diya giyé, ziyán añára onoráre foroborti tuli dóri. Toi yían Allah buli hoó zadde ze Malaysia dalal ókkol asé, onorá urgent ze Rohingya koum ókkolor kul suwai do, noóile foroborti onorállai duniyar zedún Rohingya koum ókkol asé, ín beggúnor bodduwa onorár hañsé aibó buliyóre kemottu Rohingya murubbi ókkole hobollai hoór. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.